Leon, Apa? Main yuk ke lapangan. Ayo. Ayo. Gue bete nih di rumah terus. Sama gue juga. Ayo dah. Dadah deh yuk. Bau jan tuh. Kagetin yuk. Ayo, yuk, yuk, yuk. Kagetin yuk. Yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Tuh yuk. Orangnya yuk, dikit lagi yuk. Ayo, daripada ketahuan. Lu ngaget-ngagetin gue bae lu. Kalau nggak kaget, Jan? Ya gue udah kaget tadi, yo. Lu mau kemana, Jan? Lu mau kemana? Mau ke lapangan. Oh, lapangan. Ayo dah, lapangan. Ayo. Gua di rumah dah. Diomelin mulu sama gua. Sama gua juga. Main tembakan terus ya? Iya. Ya gua juga. Jadi nggak main tembakan. Yaudah yuk. Ayo nongkrong aja yuk. Bosen. Lah paling di rumah cuma itu doang, main HP doang. Main HP doang. Kan males. Bete banget gua di rumah lagi main HP enak-enak diambil. Iya, gua juga sama. Sama juga HP gua diambil. Emang lu punya HP, Jan? Iya, ya nggak punya ya. Aduh. Gua juga diambil terus sama emak gua. Ya, bedek banget gua. Lagi main game enak-enak diambil. Iya, diambil. Mending main apa nih ya? Ayo, bosen kita ini. Iya, bosen. Itu apaan, Yan? Nih, gua dikasih kelereng mama gua gara-gara nggak boleh main HP. Inilah. Emang lu bisa, Yan, main kelereng, Yan? Nggak bisa gua. Emang mainnya gimana sih? Gak tahu. Apa ya lu pada kagak tahu? Emang lu tahu, yo? Tahu. Tenang, gua ada solusinya. Kita Apa? browser dulu. Emang lu punya HP-nya? Emang lu punya HP-nya? Lu punya HP-nya? Punya, gua ada HP cadangan. Mana? Nih. Buset. Coba lihat. Coba lihat. Nyalain, nyalain. Jalan, jalan, jalan. Cepat, buru ketik cara main kelereng. Nah dulu apa, Jan? Ya, cepet. Kabar. Oh, begitu tuh caranya tuh. Nggak ngerti gua. Ayo. Ayo. Aduh, sakit tuh. Aduh, sendiri tuh. Kayaknya panjang banget dia, Jan. Iya nih, Spio. Biarin aja dah, enak paling. Ayo. Itu ada berapa, Yon? Ada tuh 2, 3, 4. Ya, nanti kalahnya gimana? Oh iya, kan bisa diambil ntar. Oh, dapat menangnya dong. Iya, ntar kita ambil kepalanya. Oh. Tuh. Tapi nggak ada cadangannya, ya. Ya nanti cepet habis kalau gitu, menang terus. Ya udah, nggak apa-apa deh, yuk main aja yuk. Gue punya ide. Apaan? Nanti kalau mau yang kalah dicemongin. Oh iya, bener juga ya. Ayo dah. Yuk, yuk, yuk. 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 Ayo dah main. Waduh. Nah, sini bagi-bagi. Nih. Nih satu, nih satu, nih satu. Dah, yuk. Ayo, lewat. Iya, kenapa nggak di situ? Ah, gua. Tuh, gunung gua paling dekat tuh dari yang di YouTube. Oh iya, iya. Ini apa yang ini ya? Ini apa yang ini ya? Udahlah, ini aja. Ah, hampir kena. Ah, nggak bisa loh. Sekarang gue yang jalan ya. Ya, ya, ya. nggak bisa lu. Sekarang siapa yang jalan? Lu. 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 Gua. Ya lu tadi ngelempar kemana? Itu. Ya udah jalan. Oh, yaudah. Ya udah, jalan sana. Ya jalan. Widih gitu. Ah, nggak bisa sampai. Ngatain gua doang lu. Lu nggak bisa kan? Ya udah buru jalan. Mana punya lu? Tuh, punya gua tuh. Lah, itu punya gua kan? Ini. Oh iya ya, lupa gua. Yuk, jalan gua. Jangan dimajuin, woi. Ini, woi. Iya. Ya. Ih, dikit lagi. Ah, deket sama gua lu, gak kenain lu. Ah, dikit lagi. Rambai. Kena. Wah, gua kena. Ah, kena. Kena. Aduh, nggak kena punya Pio. Sekarang gua. Ah, gua nggak kena jauh, nggak kena kejauhan. Asyik. Tahan ya, lo ya. Ah, lu ya ngaget-ngagetin gua bae lu. Curang lu. Emang gua bersin, emang nggak boleh. Dari ulang gua mah. Gantian-gantian kan. Acim. Itu sama tai sapi. Hebat lu, Jan. Ingus gua dibilang tai sapi. Tai sapi. Walat lu, lagian pengen ngeledekin gua ya lu ya. Gue. Bukan tai sapi itu mah. Tai gajah. Sekarang punya lu nih, Bay. Gua sentil nih, kena nih. Nah, kan kena. Oh, diambil sih. Sini lu bayar. Mana lu bayar sini? Nih, ambil, bawa pulang. Kok lembek-lembek ya? Ini upin lu dikasih ke gua. Dia kabur lu sialan. Set deh. A few moments later. Udah, Jan, mainnya, Jan. Ya lu ngapain kabur? Terus siapa yang kalah, Jan? Pakai nanya lagi lu.